Prezidente Repúblika no Primeiru-Ministru la partisipa iha komemorasaun Loron Erói Nasionál. Iha loron 31 fulan Dezembru hanesan Loron Erói Nasionál, nune'e governu selebra loron ne'e ho eventu solene iha Rotunda Nicolau Lobato, Dili. Aleinde ne'e, hodi hanoin hikas fali líder nasionál Nicolau dos Reis Lobato, ne'ebé mate iha loron 31 fulan Dezembru tinan 1978, maibé selebrasaun ne'e la hetan partisipasaun husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta, no mós Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Nune'e tuir eis-gerrilleiru Lere Anan Timur, maske Horta ho Xanana la marka prezensa, maibé eis-Primeiru-Ministru Mari Alkatiri no eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo ne'ebé partisipa reprezenta ona líder sira seluk. Ida-ne'e mak ha'u la hatene. Ita-nia maun sira-ne'e dala ruma okupadu servisu barak. Haruka ninia reprezentante mai. E ohin, por ezemplu, ita-nia maun Mari nu'udar fundadór nasaun ida-ne'e, fundadór Partidu Fretilin, hamutuk ho Prezidente Nicolau Lobato mai, ohin irmaun Lú-Olo mai, hanesan mós kuadru sira seluk, veteranu sira seluk mai, ha'u-nia reprezenta sira hotu. Sira la mai tanba okupadu. Ita labele politiza buat sira-ne'e hotu. Aleinde ne'e mós, veteranu Tomás Ximenes Gama, ho kódigu Maugadi, ladún kontente ho selebrasaun Loron Erói Nasionál ne'e, tanba la iha partisipasaun husi líder nasionál balun. Ha'u ne'e, na'in rua de'it mak partisipa, ha'u kontente, maibé ladún kontente. Tuir loos ne'e, ami-nia líder sira ne'ebé uluk komanda ami husi ai-laran, tenke hotu-hotu partisipa, tanba ne'e loron boot ida ne'ebé ba ami hotu. Komemorasaun Loron Erói Nasionál iha tinan ne'e ho tema Pás no Fraternidade, nu'udar mensajen ne'ebé Papa Francisco husik ba sarani sira iha nia vizita mai Timor-Leste iha fulan Setembru liubá. Ekipa kobertura, GMN.